Kautiej Anij ilo jọteen in rainin. Kwōjeḷā alen kōj. Keememej wōt baaṃle ilo jar. jet etōprak ṃool in, ba amen. Kōmij itok iṃaan mejaṃ ilo ettā im jar. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. ilọk ijin ijin, ikōṇaan bōk im kwaḷọk eṃṃan an Anij. Elōñ lōñ an Anij eṃṃan, ak ikōṇaan wōt tok im kwaḷọk kōn ta in me Anij ear lukkuun kwaḷọk an. Aiboojoj, āinwōt kar juon ledik ko me eḷap an kar pere im ejjookok im ṃakoko in pād ilo ṃōn jar ko. Imaroñ ḷak kijoñ etal im jar, ij jab kaṃōj naan eo ak āinwōt iḷak likūt jaba ke āinwōt ej ba ebwe eḷap, ijo eḷap ñan aō leḷọk ñan Irooj im jerbal in. Ak ij kaṃṃoolol e bwe ālikin juon iien ear lukkuun teel ilo būruō ilo iien eo iar ilọk im roñjake etal ilo juon Sunday me ñe iar jab, naan eo ear jab deḷọñ ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo aō. Ak ilo iien eo rūkaki eo jemed, Alwi ej kōpeḷḷọk ijo ṃaan im ba, eḷaññe ewōr eṇ ear itok kōn eddo im ri-būruon ilo jota in, ilo raelepen rainin, Jisōs ej iọkwe eok. Epeḷḷọk ijin ñan aṃ itok im leḷọk mour eo aṃ. Jān iien eo ñan rainin, ij kaṃṃoolol Anij bwe meñe elōñ men ko me imaroñ in iooni im armej remaroñ kōjejtokjā. Ak ijeḷā ke ewōr juon eo ña ij mour ñan e im ej kea kōn eō im iọkwe eō. Im eñin ej eṃṃan an Anij ñan ña im baaṃle in aō. Ij ba kaṃṃoolol Irooj. Meñe koṃ ḷak reitok im lo in make aō ilo aō jutak im special, Anij in ṃaan, ijeḷā ke ejjab make aō. Ak ij kaṃṃoolol Anij bwe ej pād ippa iien otemjej. Ej pād ipped wōt iien otemjej. Iien otemjeḷọk. Bwe ña in mour kōn iọkwe in eḷapḷọk, iọkwe in an Anij. Koṃṃool tata. Anij eṃṃan iien otemjej. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn mour kein ad wōj kajjojo, kōn eṃṃan ko an ñan kōj wōj kajjojo jān iien ñan iien. Ij itok wōt bwe in kwaḷọk juon iaan eṃṃan ko an Irooj ñan mour eo aō im baaṃle in aō. Ilo kar raan in Jabōt eo, ilo ameañ kar rọọltok jān Maui, kar ña, kajed eo, eo eo, ṃaṃa im Kion. Ejjab kar lukkuun eṃṃan flight eo am im ejjab kar lukkuun eṃṃan mejatoto ilo amem kar tok. Āinwōt kōm itōn jino board, boat im diwōjḷọk ñan baḷuun eo, raar kōjjeḷā ke enaaj ruṃwijḷọk jidik bwe wōn ḷap an wōt, ak ejjeḷọk umbrella ñan amem kajeto. Im kōmeañ ar bar kōttar jidik im ḷalem koṃro rej ba, eṃṃan, koṃi maroñ tōl kiiō ñan baḷuun eo. Ilo ameañ tōl, ilo ameañ jerjeḷọk ñan baḷuun eo, lukkuun jino wōt, lukkuun wōt mejelejel, lukkuun kappiọ eo, jelukkuun kijooror in deḷọñ ak eukkuun aetok line eo bwe aolep rej kappok make jea ilo baḷuun eo me kōm ar uwe ie. Ke kōmij koṇ emaroñ 5, 6 minit ālikin amem kar pād mejatoto. Ear jino lukkuun nana mejatoto, lukkuun wūdiddid baḷuun eo. Eukkuun ij kab baj ioon joñan an ṃakūtkūt. Im iar lukkuun jino kor, ak ilo tōre kar ṃaṃa, ña ioḷap im juon ṃōṃaan in pālle. Im ilo side eo juon kajed eo, Kion im eo eo. Im ke ej jino wūdiddid baḷuun eo, aolep armej raar lukkuun jino kor. Ḷaptata ña bwe ilukkuun mijak ñe ej ḷap kōto im jourur im ḷaptata ñe ej pād ilo baḷuun eo me eukkuun ṃakūtkūt. Im āinwōt jinoin tata iar kōṃṃane, iar reiḷọk im kalimjeke ledik in jatū im kajed eo im eo eo im ij ba, bōlen in jutak im kajju etal im pād ippāer bwe joñan kor eo aō ij ba, eḷapḷọk kor eo ippāer. Im iḷak kalimjeke tok wūnto eo epeḷḷọk, ij kab koorḷọk wōt. Iba, ṃaṃa, kiiō wūnto ṇe. Eba, ejjab, jej kapeḷḷọke bwe jen lale an ñe edikḷọk an ṃakūtkūt. Ilukkuun kor iñak in ta, ikar meḷọkḷọk ke ña ij juon ri jerbal ñan Irooj, im ij jab aikuj kor kōn men ko an laḷ in, barāinwōt men in kaamijak kein bwe ejjeḷọk aer maroñ ioon Irooj. Iar ḷōmṇak ippa make im ba, juon wōt men imaroñ kōṃṃane bwe en jako kor in ippa. Iar jillọk im jar. Joñan an ḷap an ṃakūtkūt baḷuun eo im ainikien armej ro. Ij lukkuun jar im kaḷap ainikien ak ij tōmak ke rej jab roñ aō jar. Ak iar lukkuun jar. Jar im kajjitōk ippān Irooj im ba en bōkḷọk, en kajako mijak eo ilo būruō bwe ejjab, elukkuun emaroñ e. Im ke ej ṃōj aō jar, elukkuun dikḷọk, kar jinoin an lukkuun baṃubō, ekar jab bōjrak an baṃubō. Joñan iar ba en kiiō wūnto eo bwe ij jab kōṇaan rein eṃōjḷọk. Ak ke ej ṃōj aō jar, ij eñjake juon mejatoto eo elukkuun eṃṃanḷọk. Edikḷọk an lukkuun baṃubō, im iar reitok ñan ṃaṃa im ba, kwōn kapeḷḷọke wūnto ṇe. Ak iar lukkuun ba en kiiō bwe eukkuun mijak. Ba, kwōn kapeḷḷọke wūnto ṇe. Im ekar kapeḷḷọke. Ebar ḷak kar ṃakūtkūt, ear jab dikḷọk an ṃakūtkūt baḷuun eo. Ak ij bōktok sale eo nejū, ak kar ṃokta ikar alwōj pijain China. Ak im ḷak ṃōj aō jar, iletok sale eo nejū im pull earphones ko aō kōn alen jar. Iar roñjake alen jar ko me ikijjo roñjake jān raan ñan raan. Im ke ij roñjake, āinwōt ñe ejjeḷọk men eo ij eñjake. Edeeo men ij eñjake, im pād ilo būruō ej naan ko ilo alen jar ko an me ij roñjake. Im iar ba, o, iar for a second ikar meḷọkḷọk ke ewōr juon emaroñ in bōkḷọk aolepen men in kaamijak kein. Im iḷak keememej tokālik im ḷak ṃōj aō jar, ejako aō mijak. Im baḷuun eo ear jab bar ṃakūtkūt ālikin iien eo. Elukkuun kar smooth tok ioon ilo in. Jeḷak tōpar tok ilo in ejjab wōt, ak eṃṃan aolep kain. Im eñin ej eṃṃan an Irooj ilo am kar tok ilo iaḷ eo jān Maui. Ekar eọroñ jar eo aō im kwaḷọk ke jen jab meḷọkḷọke. Ilo iien eṃṃan jej kaṃṃoolole. Ilo iien kaamijak ko jen bar jillọk im jar im kajjitōk ippān bwe emaroñ aolep kain. Im men eo ij ḷōmṇak ba bōlen āinwōt aer ba rej test e faith kein an armej ke. Kajjioñ in test e etan bar tōmak eo aō bwe in jeḷā ke emaroñ aolep kain. Im eñin ej eṃṃan an Irooj, eṃṃan, juon iaan aolep bwijin bwijin eṃṃan ko ñan ña im baaṃle in aō. Im kōjwōj jen jouj im jen meḷọkḷọk ke Irooj eṃṃan im ej lale kōj jān iien ñan iien. Men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj kajjojo. Kōn ar jino uwe ilo wa in, reṃ ar ba ñan ña, ṃaṃa, wa ṇe ekunkun. Im iar jab inepata. A iar likūt wōt ilo būruō ke enaaj eṃṃan. Kōnke Anij eṃṃan. Amen. Im ke Ramton ej jino kōjọ wa eo, im kōmeañ ar jino etal kōn ñan ṃwiin ṃōn kōḷḷā bwe kōmin pukot e bwe en bar itok ippem. Ear kun wa in. Kun im bar urur, bar kun bar urur. Jilu alen, ṃokta jān amjeañ kiiō itōn jeorḷọk ilo iaḷ eo tok jān ṃweo im etetok ñan iaḷ leplepe. Ña iar ba ekwe kōjeañ jar. Ejjeḷọk men eṇ epen ñan Anij. Im ña ij lukkuun tōmak ke Anij ear tōje mour eo aō im lale eo joñan aō kōṇaan kwaḷọk ilo jọteen in rainin. Kōnke ña eo ña ij naan eo ñan kōrā ilo jọteen in rainin. Im ña iar, naan in jar ko aō ña iar ba, Irooj koṃṃool. Ejjeḷọk juon men enaaj bōbraiki naan eo aṃ. Ñe naan eo aṃ enaaj itok bwe en waḷọk ilo jọteen in rainin, kōm naaj pād ijo. Im kwōjeḷā wa in ear jab bar kun ñan ke kōmeañ ej tōpar tok ije. Im ña ij kaṃṃoolol Anij kōnke ej juon Anij eṃṃan. Ej roñjake jar ko ad iien otemjej. Meñe elōñ men ko reppen rej waḷọk ñan kōj, ak ilo ad jillọk im kūr ñan e, ej roñjake kōj. Im elōñ nañinmej ko reḷḷap rej iọktok mour kein ad. Ak jeḷā kūr ñan e, ej uñūr kōj. Juon iaer, ke ledik ko nejimro ear ba, Paulina ear call tok im ba, Mama, John Paul ebar kijeḷọk. Im iar ba, im kwaar et? Ear ba, iar Jitimi. A iar kajjioñ in bōkḷọk ñan hospital, ak rej ba en deḷọñ. Im iar ba, ekwe, letok John Paul kōjeañ jar. Im jodon ñe John Paul ettoḷọk im epād ibae, ak Anij ear uñūri im kemouri jān nañinmej in kijeḷọk. Ḷadik in, elōñ alen an kijeḷọk. Kein kaḷalem kattan in an kijeḷọk. Jouj im jar kake baaṃle in, eḷaptata John Paul eo me ij tōmak ke enaaj juon eo me enaaj ri jerbal ñan Anij ilo raan kein āliktata. Men in wōt Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Eñin ej eṃṃan eo an Anij, kōnke ear bōktok kōmeañ, im kōnke ear uñūr ḷadik in jibūmro. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Anij eṃṃan.